নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল তোমালোক সকলোকে পুনৰ এবাৰ এই ইউটিউব চেনেলটোলৈ স্বাগতম জনাইছোঁ মই লক্ষ্যশ্ৰী আজি তোমালোকলৈ লৈ আনিছোঁ ক্লাছ 10ৰ ফাৰ্ষ্ট ফ্লাইটৰ ফাৰ্ষ্ট চেপ্টাৰ এ লেটাৰ টু গডৰ সমূহ প্ৰশ্নোত্তৰ আশা কৰিছোঁ ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চাবা আৰু যদিহে ভাল লাগে তেতিয়াহ'লে লাইক শ্বেয়াৰ আৰু কমেণ্ট কৰিবা আৰু এনেকুৱা ভিডিঅ'সমূহ আগলৈকে পাই থাকিবলৈ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা তেতিয়াহ'লে আহা এতিয়া আমি ভিডিঅ'টোলৈ আগবাঢ়ো আৰু প্ৰথমতে আমি আলোচনা কৰিম এ লেটাৰ টু গড পাঠটোৰ অৰেল কম্প্ৰিহেনশ্যন চেকৰ যিকেইটা কুৱেশ্যন তাৰ আনচাৰসমূহ আৰু ইয়াৰ প্ৰথমটো কুৱেশ্যন আমাক সুধিছে হোৱাট ডিড লেঞ্চো হপ ফৰ আৰু ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ব লেঞ্চো হপড ফৰ শ্বাৱাৰ অৰ এ ডাউনপ'ৰ ছ' ডেট হি হেড এ গুড হাৰ্ভেষ্ট অৰ্থাৎ লেঞ্চোৱে এজাক কিনকিনীয়া বা মুখলধাৰ বৰষুণ হোৱাটো আশা কৰিছিল যাতে তেওঁৰ খেতি ভাল হয় কুৱেশ্যন নম্বৰ 2 আৰু এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় কাৰণ এইটো HSLC 2015ত আহিছে আৰু কুৱেশ্যনটো হৈছে why did Lencho say that the raindrops were like new coins আৰু ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব the raindrops would give nourishment to the crops in Lencho's field which in turn would ensure a good harvest. A good harvest would bring him good amount of money. So Lencho said that the raindrops were like new coins. অৰ্থাৎ বৰষুণৰ টোপালবোৰে লেঞ্চৰ খেতিপথাৰৰ শস্যবোৰক পুষ্টিৰ যোগান ধৰে যিটোৱে শস্যবোৰ ভাল হোৱাত সহায় কৰে আৰু খেতি ভাল হ'লে লেঞ্চোৱে পইচাও সৰহকৈ পায় গতিকে লেঞ্চোৱে ৰেইনড্ৰপছবোৰক নিউ কইন্সৰ লগত তুলনা কৰিছে আৰু কুৱেশ্যন নম্বৰ 3টো হৈছে হাউ ডিড দ্য ৰেইন চেঞ্জ হোৱাট হেপেন টু লেঞ্চোছ ফিল্ড আৰু এই কুৱেশ্যনটোকে HSLC 2015ত অলপ বেলেগকৈ আহিছে আৰু কুৱেশ্যনটো এনেকৈ আহিছে হোৱাট হেপেন টু লেঞ্চোছ ফিল্ডছ আফটাৰ দ্য হেইলষ্টৰ্ম আৰু ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব এনেধৰণৰ দ্য ৰেইন চেঞ্জ ইনটু এ হেইলষ্টৰ্ম বিগ হেইলষ্টনছ ড্ৰপ ফ্ৰম দ্য স্কাই অৰ্থাৎ বৰষুণজাক শিলাবৃষ্টিলৈ ৰূপান্তৰিত হৈছিল আৰু খুব ডাঙৰকৈ হৈছিল এভৰিথিং ইন লেঞ্চোছ ফিল্ড was destroyed. The crops, the flowers, and the leaves on the trees were all damaged. The hailstones covered the field. It looked as if it was covered with salt. The whole field wore a white look. লেঞ্চৰ পথাৰৰ সকলোবোৰ শস্য নষ্ট হৈছিল গছৰ গুটি ফুল আৰু পাত সকলো নষ্ট হৈ গৈছিল পথাৰখন শিলেৰে ভৰি পৰিছিল আৰু ইয়াক নিমখৰ এখন আৱৰণৰ দৰে দেখা গৈছিল অৰ্থাৎ গোটেই পথাৰখন বগা হৈ আছে আৰু কুৱেশ্যন নম্বৰ 4টো আমাক সুধিছে হোৱাট ৱাজ লেঞ্চোছ ফিলিং when the hail stopped আৰু ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব Lencho felt that the hail had left nothing and that year they would have no corn. All their work went in vain since there was no one to help them. They would go hungry that year. Such were Lencho's thought after the hail had stopped. অৰ্থাৎ লেঞ্চোৱে অনুভৱ কৰিছিল যে শিলাবৃষ্টিৰ পৰা একোৱে ৰক্ষা নপৰিল আৰু সেই বছৰ তেওঁলোকৰ ওচৰত কোনো ধৰণৰ শস্য নাথাকিব তেওঁলোকৰ কষ্টবোৰ অথলে গ'ল তেওঁলোকক সহায় কৰিবৰ বাবে কোনো নাই আৰু এনেধৰণৰ কথাবোৰে লেঞ্চৰে চিন্তা কৰিছিল তাৰ পাছতে কুৱেশ্যন নম্বৰ 5 who or on what did Lencho have faith with Lencho have faith what did he do আৰু ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব Lencho had faith on God. He wrote a letter to God asking for 100 pieces. লেঞ্চোৰ ভগৱানৰ ওপৰত বিশ্বাস আছিল আৰু তেওঁ ভগৱানলৈ এখন চিঠি লিখিছিল কিহৰ বাবে 100 pieces বিচাৰি তেওঁ ভগৱানলৈ এখন চিঠি লিখিছিল আৰু কুৱেশ্যন নম্বৰ 6টো হৈছে who read the letter আৰু এনচাৰটো হ'ব the postmaster read the letter postmasterজনে লেটাৰখন পঢ়িছিল What did the postmaster do after he had received Lencho's letter? আৰু এই কুৱেশ্যনটো ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট বিকজ এইটো HSLC 2020ত আহিছে আৰু ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব The postmaster did not like to shake the faith of the writer. He decided to help the man. Accordingly, he collected money and sent 70 pieces to Lencho, the writer of the letter. অৰ্থাৎ পোষ্টমাষ্টাৰজনে লেখক অৰ্থাৎ লেঞ্চৰ বিশ্বাসক হেৰুৱাব বিচৰা নাছিল আৰু সেইবাবে তেওঁ লেঞ্চক সহায় কৰিব বিচাৰিছিল তেখেতে পইচা গোটাই
70 pieces লেঞ্চলৈ পঠাই দিছিল আৰু question number 8 আমাক সুধিছে was Lencho surprised to find a letter for him with money in it আৰু এনসাৰটো হ'ব no Lencho was not at all surprised কাৰণ তেওঁ সাৰপ্ৰাইজ হোৱা নাছিলে কাৰণ তেওঁৰ ভগৱানৰ ওপৰত পুৰা বিশ্বাস আছিলে যে ভগৱানে তেওঁ নিশ্চয়কৈ পইচা দিব আৰু সেই কাৰণে তেওঁ আচৰিত হোৱা নাছিলে question number 9 টো সুধিছে what made him angry আৰু ইয়াৰ এনসাৰটো হ'ব Lencho turned angry after he had counted the money. He begged God to send him 100 pieces. When he found 70 pieces only, he turned angry because he thought that God could not make such mistake. That Lenchoয়ে পইচাবোৰ হিসাব কৰাৰ পিছত খং উঠিছিল কিয়নো তেওঁ ভগৱানক 100 pieces বিচাৰিছিল কিন্তু ভগৱানে তেওঁক 70 pieces হে পঠালে আৰু লেঞ্চোয়ে ভাবিছে যে ভগৱানে এনেকুৱা এটা ভুল কেনেকৈ কৰিব পাৰে গতিকে এ আছিল oral comprehension checker question getter uttor aru etia ami jao talking about the text first question to who does Lencho have complete faith in which sentence in the story tell you this aru eto optional hoy karon pisor question to imanu important no hoy kintu tothapiu tumaloke sai thoba your answer to hobo Lencho had full faith on God the following sentences in the story tell this Lencho thought only of his one hope, the help of God, in one's conscience. And the second is, God, he wrote, if you don't help me this year. Third, he wrote to God on the envelope, went to town. 4. Lencho showed not the little surprise on seeing the money, such was his confidence. And the fifth, God, of the money that I asked for only, I made it very much. ইয়াৰ সেন্টেন্স কেইটাৰ মাজত আমি সম্পূৰ্ণ সেন্টেন্সটো এই কাৰণে লিখি নাই দিয়া কাৰণ পৰীক্ষাত ইমান দীঘলকৈ এটা সেন্টেন্স আমি মনত ৰাখিব পাৰো গতিকে এভাগে ডট ডট দি লিখি দিলো হৈ যাব এতিয়া আমি যাও question number 2 why did the postmaster send money to Lencho why does he sign the letter God আৰু ইয়াৰ এনসাৰটো হ'ব the postmaster wondered at Lencho's deep faith on God he did not like to shake his faith So he sent him the money so that he would think that God had granted his appeal. The postmaster signed the letter God so that Lencho would believe that it was really God who sent him the money. অৰ্থাৎ লেঞ্চোৰ ভগৱানৰ ওপৰত থকা বিশ্বাসক পোষ্টমাষ্টাৰজন আচৰিত হৈছিল আৰু সেই বিশ্বাসক অটুট ৰাখিবলৈ তেখেতে পইচা পঠাইছিল যাতে লেঞ্চোয়ে ভাবে যে ভগৱানে তেওঁৰ অনুৰোধ ৰক্ষা কৰিছে আৰু পোষ্টমাষ্টাৰজনে গড বুলি এই কাৰণে সহি কৰিছিল যাতে লেঞ্চোয়ে বিশ্বাস কৰে যে ভগৱানে পইচাখিনি পঠাইছে আৰু question number 3 টো সুধিছে did Lencho try to find out who sent the money to him why or why not আৰু ইয়াৰ এনসাৰটো হ'ব No, Lencho did not try to find out who had sent him the money because he had unwavering faith in God. He thought that it was none but God who sent him money. অৰ্থাৎ লেঞ্চোয়ে এইটো বিচাৰ কৰিবলৈ তেওঁ বিচৰা নাছিল যে কোনে পইচাখিনি প্ৰকৃততে পঠাইছে কাৰণ তেওঁৰ ভগৱানৰ ওপৰত ইমানেই বিশ্বাস আছিল যে তেওঁ ভাবিবই নোৱাৰে যে পইচাখিনি ভগৱানৰ বাদে বেলেগে যে পঠাব পাৰে সেই কথাটো তেওঁ ভাবিবই নোৱাৰে তেওঁ মানে ভাবি লৈছিল যে ভগৱানে পইচাখিনি পঠাইছে আৰু question number 4 টো আমাক সুধিছে who does Lencho think has taken the rest of the money what is the irony in the situation remember that the irony of a situation is an unexpected aspect of it as ironic situation is stronger or amusing because it is the opposite of what it expected আৰু ইয়াৰ এনসাৰটো হ'ব Lencho thinks that the employees in the post office, whom he had termed as a bunch of crooks, have taken the rest of the money. The irony in the situation is that the same postmaster had and his employees who had raised the money and sent it to Lencho are suspected as stocking away some of money that Lencho believed God had sent him. অৰ্থাৎ লেঞ্চোয়ে ভাবিছিল যে 100 পিজছৰ বাকিখিনি পোষ্ট অফিচৰ এমপ্লয়সকলে লৈ ল'লে কিন্তু প্ৰকৃত অৰ্থত আমি জানো যে এমপ্লয়সকলে তেওঁক সহায় কৰিছে কিন্তু লেঞ্চোয়ে ওলোটাই তেওঁলোককেই পইচাখিনি লৈ লোৱা বুলি ভাবিছে
আৰু ইয়াৰে question number 5 to আমাক সুধিছে, are there people like Lencho in the real world? What kind of a person would you say he is? You may select appropriate words for the box to answer the question. Greedy, knave, stupid, ungrateful, selfish, counsel, unquestioning. Are your answer to hobo? Yes, there are people like Lencho in the real world who have unwavering faith in God and His grace. Lencho is a knave, unquestioning man, but he is a stupid who could write a letter addressed to God. Probably he believed that the postal service was there in heaven. Also, he is ungrateful to his fellow men as out of stupidity. He could not think that his fellow men could help him. Of course, that is the irony in the story. অৰ্থাৎ আমি জানো যে ভগৱানক লেঞ্চৰ দৰে বিশ্বাস কৰা মানুহ আছে, কিন্তু লেঞ্চোৱে যিটো কাম কৰিছে যে এখন চিঠি পঠাইছে, তেখেতে আনৰ পৰা সহায় নিবিচাৰি ভগৱানক ডিৰেক্টলি পইচা বিচাৰিছে। গতিকে তেখেতক আমি নেটিভ, আনকুৱেশ্যনিং, ষ্টুপিড, আনগ্ৰেটফুল ইত্যাদি ৱৰ্ডৰ দ্বাৰা ব্যাখ্যা কৰিব পাৰোঁ। আৰু ইয়াৰে question number 6 to আমাক সুধিছে, there are two kinds of conflict in the story between humans and nature and humans themselves. How are this conflict illustrated? Are your answer to hobo? The first conflict in the story is between man and nature. Lencho and his family expected a shower or downpour so that they might have a good crops. In fact, the raindrops delighted Lencho so much so that he compared them with coins. But the situation changed. The rain was followed by a destructive hailstorm that completely damaged his crops. He was afraid of starvation during the year. The situation shows how man has to struggle against natural forces for his existence and survival. অৰ্থাৎ ইয়াৰে প্ৰথমটো সংঘাত হৈছে মানুহ আৰু প্ৰকৃতিৰ সংঘাত। অৰ্থাৎ লেঞ্চোৱে কি বিচাৰিছে যে লেঞ্চোৱে এজাক কিনকিনীয়া বৰষুণ হৈ যোৱাটো বিচাৰিছে যাতে তেওঁৰ খেতিডৰা ভাল হয়, কিন্তু যিটো এক্সপেক্ট কৰিছে তাৰ সলনি কি আহিছে যে হেইলষ্টৰ্ম হৈছে আৰু লেঞ্চৰ খেতিপথাৰত পুষ্টি যোগোৱাৰ সলনি তেওঁৰ খেতিপথাৰখন নষ্ট কৰি পেলাইছে। আৰু সেইটোৱে হৈছে মানুহ আৰু প্ৰকৃতিৰ সংঘাত। লেঞ্চোৱে যিটো বিচাৰিছিলে সেইটো নাই হোৱা আৰু তাৰ সলনি কি হৈছে মানুহ আৰু প্ৰকৃতিৰ মাজত সংঘাতৰ সৃষ্টি হৈছে। The second situation is the conflict between Lencho and the postmaster and the employees of the post office. With a view to not shaking Lencho's faith in God, the postmaster and the employees sent 70 pesos to Lencho as they could not collect 100 pesos that Lencho wanted from God. He could not imagine the benevolent act of the postmaster and called them a bundle of crooks who he thought had taken away 30 pesos as a belief that God could not send less than what he wanted. Mistrust of man on fellow men caused the conflict between man and man. আৰু তাৰ পিছৰ চিটুৱেশ্যনটোত কি হৈছে, ছেকেণ্ড চিটুৱেশ্যনটোত সংঘাত হৈছে মানুহৰ মাজতেই সংঘাত হৈছে। অৰ্থাৎ লেঞ্চোৱে যিখন চিঠি ভগৱানলৈ পঠাইছিল আৰু পোষ্টমাষ্টাৰজনে ভাবিলে যে লেঞ্চোৰ যি বিশ্বাস তাক আমি অটুট ৰাখোঁ আৰু সেইকাৰণে তেওঁ পইচা গোটাই 100 পেজছ গোটাব নোৱাৰিলেও তো 70 পেজছ গোটাই হ'লেও লেঞ্চক সহায় কৰিছে। কিন্তু লেঞ্চোৱে ওলোটাই কি ভাবিছে যে পোষ্ট অফিচৰ যিসকল এমপ্লয় তেওঁ 100 পেজছৰ বাকীখিনি 70 পেজছ তেওঁক দি বাকীখিনি তেওঁলোকে ৰাখি থৈছে। আৰু তেনেদৰেই মানুহৰ মাজতে কনফ্লিক্টটো সংঘটিত হৈছে। আৰু এয়া আছিল আজিৰ ভিডিঅ'। আশা কৰোঁ তোমালোক উপকৃত হ'বা। তেতিয়াহ'লে আজিলৈ ইমানতে সামৰোঁ। ধন্যবাদ।